Kyhpachâna vâta viavina hleichhy nata hly a, Mara satlia nata laihsa a vâ iana liata reih a hlao chaipa nata chyhsa hluhpi ta khâ ama reih ngâthlâh ha tyhpa cha hleichhy nata hly a thâtih he châ lei thei tlai aw vei. Ama kyhpachâna phôpa hawh deita ta eima reih hapa he William Shakespeare Romeo nata Juliet hlâta hmahta palôh hria viapa châ ta, ama lô leina deikua cha hleichhy nata hly a zy cha kyhpachâna vâta he khizaw liana heta viavi hmeiseih ei ta, Romeo nata Juliet zy deikua patuapaluana khizaw tawhta paduapa nata phichhypa a châna he a châ. Châhrasala, kyhpachâna hmeiseihpa hmotao theizie nata kyhpachâna he rônah ta, a chhuahna nata a hmo chho he khoh a chhi hra sala, a hiatlia ta a nô chhi kaw tyh hra tahpa deikua, Romeo nata Juliet nata hleichhy nata hly a zy thâtih tawhna heta eima pahno thei tlai aw. Mara satlia nata laihsa likah liata kyhpachâna thâtih palôh hriapa cha dua vaw nathlie tua rai hra mah y. A kô nata a no la pahno thei awpa châ tlai khao aw vei. Zyhno khih cha chanô thyudyupa nata chapaw thyudyupa, ama hawti via no tawhta khâ a pakao ta, khâ a pakyh tyhpa, hly a nata hleichhy zy châta cha, ama leipei râh, ahy thâ a ngia hlei leipa ta no nata daihti ama pakhôna su, nôpona nata pachârôhna no nata daihti ama hlyna su tah ei sila reih chei tyh tlô aw ma pi. Hmo to tao khohpa ta pachâna miakha phaohpa ta nohly chhi ki, raihsa sana daihti liata chhao rai, tlylyna daihti liata chhao rai, vachu nôpa hawhta khâ a pazi tyhpa châ ei ta, châhrasala nohly chhi ki a kao khohpa ta a pazi tyh hra ei sala, ama likah liata palôh pathaina nata a viasana phapa dei leipa ta cha su to hlei vei. Cha hawhta no nata daihti vaw pakhô ei ta, ama kô nata khih zy vaw hluh lai ta, hleichhy nata hly a chhao cha thyudyuna no khô saipa ta, satlia nata laihsa tah thei awpa ta kô nata khih, hmi nata sâ liata liasa ama sua ha hra. Cha daihti liana tlai chatana ama pano likah liata hmo a nopa, kyhpachâna hry liata tlô chaipa ama vaw tah tyhpa, a viasa phana tawhta kyhpachâna cha, âmo pano cha reih lei, ama heih zy châta chhao hmahta hmô chei thai rimâ lei awpa ta papawsapa ta a vaw y hapa a châ. Kha hlâ tawhta palôh pathai kawpa ta, satlia nata laihsa likah liata a zaona, kyhpachâna mokhao nata pachâna tawhta vaw puapa, a viasana ta vaw kao khoh hra vei sala, atahmâ cha kyhpachâna cha ama likah liata vâ iana mophaohpa ta a vaw zie haw. Kha hlâta thyudyupa pano, a viasa kaw tyhpa kha châ khao leipa ei ta, atahmâ cha satlia nata laihsa kyh a pachâ kawpa ama vaw châ haw. Kyh ama pachâna cha ama viasana cha reih lei, ama khizaw zy taih chhao ta ama pahnokheipa nata ama mothai kaw tyhpa chhao a châ tlai hra. Châhrasala chyhsapazy he eima khona nata saduthlina hawhta hmo he tlôkhai vei tahpa deikua cha he satlia nata laihsa thâtih tawhna heta eima hmô thei tlô tlai aw. Hleichhy cha machhie satlia liata chhao hmahta nô nata paw hnei khao leipa, hâra thorapa deita châ ta, noh kha noh liata a bailô awpa dâh dei chhao hmahta a hnei leipa, a hârana dâh pasa ngaitapa a châ. Chanô ta hly a deikua cha pho sô zua, machhie satlia liata hmahta khâpa hmahta a hnei leipa châta cha, a lâsi paryhpa vaw saipa hmahta kâchhie a chhipa a châpa, manô nata mapawnô tawhta chhôhkha za chhipa nata a pie theipa châ ei ta, hleichhy châta cha chô lei vâti dei a hria lâpa hawh deita cha châ thlô aw. Châhrasala, noh chareih ta a vâ pasa via ei ta, zâ chareih ta ama tlai chaina cha pôh ri lei ta, dua hmo nata chhichâna, a nanona nata a lyuleina, a pahlina chata ama likah liata kyhpachâna mei hawhta ia ngâpa cha padia thei khao vei. Nozá hmiachhiena chhao a peisa leipa ta, satlia hârapa hleichhy chata, a kyhpachâpa pho sô zua hly a cha kei hia haw hra tlai ta, châhrasala a kyhpachâ chaipa nô nata paw ta ama vaw chhy palina dâh deikua cha, heihzy hawhta nô nata paw kala chhôh liata a pahrâpa nata a hneipa, satlia a kho tlâpa châ ha mawh sala cha, khâpa hmah reih leipa ta tlahno awpa chi tlaina ama châ. Châhrasala hârapa liata hmahta machhiepa hleichhy châta cha, pho sô zy ta pahnei parâsaona chôta, a mohnona hla chhao ta ama vaw chhy palina cha pahno lei a pachâ ha awpa a byuh tlai aw. Cha hawhta hleichhy ta ama sawchanô vaw hia thlâh ha hrapa chata, Ly ano nata paw no a paasa kaw hapa cha ma a châ ha ma? Hlichhy ta eima sawchanô maniah a vaw hia thlâh ha hrapa he, a kâru ma maniah a mâ aw, tahpa ta khâ saw rai rei leipa ei ta, a kyhpachâ ngaitapa nô nata paw ta ama vaw palina dâh chata a palôhpasasa ngaita ta, zâ chhao a mô thei leipa ta, chhôh nata zâ cha a châ ta a lyu thlâh hapa a châ ha bâ. A nô nata paw ama hro thlâh ha nopazy saipa liata, Ly a nata ama hawti via no ta palôh pathai kawpa ta ama kaw kho no tahpazy nata, ama kaw satlia laihsa tawhta ama likah liata kyhpachâna a kaw pawpa, ahy pahno khei leipa ta ama nô hnolô nopazy nata, a phi thei khao leipa ta khisaw pahnopa vaw châna dâh zy, Ly a nata bâ liata chaopa ta, ama chareih kho nopazy cha a vaw lâ ta, vâdua pachaipa hawhta a zâ pachâ ta, Châhrasala, chapaw saw ma ta ei châ hra ta, tahpa ta heta heta Ly a nô nata paw cha hlâta pali haw hra ta, Hlichhy cha hâra ta kha u la, saopi chhi ta ngiahrai dai thai he aw. Hlichhy cha hâra ta kha u la, sakô thyu ta lapa ao ku thai he aw, tahpa ta a lôhiana bie cha kaw papua haw hra ta, Hlichhy thâtih ma vaw theina chata, a viasa lôkhyzy nata khisawzy chhao chata ama palôh vaw pasakhei lei thei vei. Hlichhy nata Ly a vâsâ bao chala, lôbie a thaipa ma tôh a bô vei ei, tahpa ta, Hlichhy chata khisawzy hlasapa cha kei chhy pali heih hra ta, Cha ia, cha u, u tu, zôsa, khisu thâ lia chhâta deina, lô charie saipazy tôh bô ei, tahpa ta kei chhy pali haw heih hra ta, Ly a nô nata paw ta a hnei awpa ama parusa vei tawhta cha, lâpi hro patluapa ta Ly a nata ama kaw kho thei nawpa lâpi nao sia chaipa ta a pahnopa cha a chhi haw. Ly a cha râhmâ lâ a râhkheipa ta, kahrie tlâh liata lôkhao liata ama chhai haw. Cha liana chata ama likah liata kyhpachâna cha papawsa via heihpa ta y ta, daihti vâ ropi ama y hapa a châ. Lyrâh pabia chaopa ta, cha cha pati châta ama ngiapâ tyh. Thotheipa nata râhsa ama hmô thei tlakaipazy cha pati châta a ngiapâ tyh hra ei ta, cha hawhna chata kyhpachâna vâta rietheina nata rairuna ama chatô kho lymâpa a vaw châ. Châhrasala ama rietheina nata rairuna cha ama likah liata kyhpachâna chata pamysa ta, nohly chhiki thaphapa nata pahneisai leina chôta kahrie tlâh lôkhao liana chata ama likah liata kyhpachâna cha ama vaw pawsa haw. Zâ vaw chhi ta, lôkhao liata zia hmo paryhpa ta, lahua châta alô sâno ama hua ta. Cha lôkhao liana chata kyhpachâna hmeiseihpa, khizaw hneirônazy nata hârâhnazy ta a pachhaih thei leipa, nô nata paw pakhâpadinazy khôkhâ theipa kyhpachâna cha papawsapa ta, kyhpachâna hmotaotheizy ama vaw phuah lua hapa a vaw châ. He râhmâpa liata ama y chhôh ta, Hlichhy nata Ly a hro liata hmo ngia tlâh kawpa a châpa miakha cha, nô nata paw parusa reina chôta a râpa ama châpa vâta nata, nô nata paw parusana ta y khohpa ama châ leipa vâta, lôkhao liana heta a zia khohpa ta, zâ to daihti hmâ hra ei sala, a pi pasi beih vei ei, ama tah. Chatlupa ta kyhpachâna pathaihpa cha y thei tlai aw vâ ma ei. Kahrie tlâh nata a chheipa râhmâpa cha ama o nata lô pachâsapa ta, pazu pavaw nata râhsazy cha ama khisaw pachâsa ei ta, râh liata pawto pakaipazy cha ama kyhpachâna pahnokheituhpa châta ama hmâ tyhpa a vaw châ. Daihti nata noh vaw khô lymâ ta, chahawhta râhmâpa liata y ngâ thlâh thai awpa a vaw châ leina kaw ypa châ thlôh aw. Chahleikhô ta Ly a nô nata paw ta atahmâ la ama parusa ha bâ aw tahpa ama pachâpa vâta chhao châ thlôh aw. Khih lâ cha kua ha heihpa ta, hnabeiseihna a sâ kawpa hneina chôta ama kaw sie lai nawpa cha sai lai hra ei ta. Châhrasala Ly a nô nata paw chata parusa pyly leipa ei ta. Chathohta kyhpachâpazy a chhaina liata pasa chaipa nata, hro noh ama chhiesana ama vaw tah tyhpa chata, Hlichhy cha a vaw tlô thlu haw. Ly a cha sangô lâ tawhta chyhsa hneirô kawpa ta a za hia haw. Ly a châta cha Hlichhy nata khatlu ta kyh a pachâpa hmahta châ hra ei sala, nô nata paw reih ngia leipa pa-i panana khizaw châ hapa vâta, Ly a cha a kyhpachâpa cha dyhchâ khô phei kiasaipa ta, ly tlâ bupi a khô hawhpa a vaw ngia ha ta. Ly a châta cha a tao theipa y chhôhpa cha, Hlichhy hnohta lybie parupa hlâpa dei cha a châ ha bâ. Hlichhy hnohta chata hetana heta bie paphao haw ta. Ei kiana lâ na vaw zi la, khâpa na kho tahpa ta ama cha vaw hiahri ti ta, Hly'a hnoryna ei kho, vaw tah ha mah y, tahpa ta. Chatanachata hly'a kiana sangô liana chata hlychho chô cha kaw sie tlai ha hra ta, a hmo khopa cha ama vaw hiahri ha hra tlai. Hly'a ta a chhopa hawhna khata, Hly'a hnoryna ei kho, tahpa ta a chhy haw ta, sangô mo chhao chata, Hnory tlai ta a kho thlâh hapa cha, tahpa ta pie ha hra ei ta. Nôkiana kyhchhizy liasa ama chhi khai tawhta nata a pathleinazy liasa ama hnei khai tawhta, hlychho nata khisaw, nôkia kaw hlao hrapazy cha ama khih lâ kuapa ta sie ha heih ei ta. Khih lâ a leipa ta ama vaw sie laina liata chavah sâkha ama chakâ ngâ nona chata, hly'a hnory cha ti ta la ta, phaohsa lyu ha ta, hlychho chata a viasa a sie lâpazy cha awsaopa ta, Khisaw sai u, ti na topa u la, hly'a hnory ti ta phaoh ha na, tahpa ta. A sie lâpa khisawzy chata, Hly'a hnory tlai cha pasina a chhi, tahpa ta ama uasa leipa cha hlychho chata hlapy ly ta awsao heih ta, Hly'a hnory tlai cha ta kha u la, kharu pochi sypangawh khupa na, tah heih ta. Hlychho palôhpasazy ama hmô nata cha ngiachhie heih ei ta, ti cha topa ei ta, hnory cha a huapa ei ta, hlychho chô cha a ly ngaitapa ta o a tlô hrapa a châ. Noh nata daihtizy vaw sie lymâ ta, hly'a sangô lâ dy a châ tawhta daihti vâ ropi a vaw khô ha bâ heih hra. Noh kha cha hly'a nô nata paw chata ama lô liata zymô thô lai ngaitapa nata a sâ ngâsâpa, chia thlâhpa awpa tluapa ta khisaw cha a haw lai ei ta. Châhrasala chyhsa ama chhopa maihzy chata, Hlychho leipa ta la ahy hmahta thlâh thei aw vei ei, ama tah chhy hapa vâta, hlychho cha kei chho ei ta. Hlychho chata, Keimozy hawhpa thô thlupa tlai ta nama khoh khiahta cha, ei cha vaw thlupa aw ei, tahpa ta a vaw chhy haw ta. Hly'a nô nata paw cha a ly ngâsâ thlâh ha ei ta. Awsa nata sahma pahâ ngaitapa cha hlychho nie awpa châta a chhuah dypa ta lô lâ sie ha ei ta. Lô ama kei tlôpa tawhna chata hlychho cha zymô kô cha kiapa ra ta, a chiazy thlâh lymâ ta, bua kha chhôh ta a chiazy dua cha thlâh khai ha ta. Thokih liana chata kaw luapa ta, hlâta hly'a vânazy cha kaw sapua heih ta. Hlychho paw thô lia lua aw sala, Hly'a yna sangô râh a zâ lâ vei, tahpa ta. Thô chiazy a thlâh khai hapa vâta za chô awpa a chhuah ta. Châhrasala thokô thabu liata hly'a nô ta ano châta awsa nata sahma a chhuah dy haipa a za hmô nata cha, a kâ zô a chhi hapa vâta thokô liata zôri a zâ ngiahpa cha a hli lai ta. Thokô hro lâ kia lymâpa ta, a ru lâta chô ta khih lâ a sie salôh haw. Thokô thabu liana chata hly'a nô chata hlychho nie awpa tahpa ta awsa nata sahma cha vaw chhuah dy hai ta. Ano deikua chara ta a za chô thai khao leipa vâta hly'a nô chata, Hlychho za chô thai khao hra vâ, bôpi ry lia beipa ei pai ngâ e, tahpa ta a za ngâna taihta hâ ei ta. A za chô thai khao leipa hnaihta khih lâ sie ha hra ei ta. Daihti a vaw sie lymâ ta, hlychho cha sôpalihpa ta matu lâ sie ta, hly'a hnory tlao sypangawh khupa cha zuah ta. Cha a zuana pusâ hmâpa chata, pachhizy, seizy nata dawkhozy chaleipa ta, ama khih lâ za sie lai ta, seizy cha za hao laipa ta, lâpi liata a za sie lai nona chata, hly'a nô nata paw lâpi liata dua thlâh hapa za hmô ta, hly'a a kei hiano ta ama tahna dâh kha a thei thlâh hapa vâta, Hly'a nô nata paw lâ lia dua kha u la, hlychho ru thlypa ma chadai la ei a hnei u la, tahpa ta za sa lai ta. Hly'a nô nata paw cha ama kâ chhi ta a hnei ha ei ta. Ei kha cha hly'a cha a nô nata paw khih lâ za tly ta, a viasazy chhao nata a nô nata paw lô lâ sie ei ta. Lô liata thokô lai ngaitapa cha a viasazy ta, He thokô lai ngaitapa he hlychho ta na nô nata paw baopa ta a chiazy a thlâh khai ha, tahpa ta chho ei ta. Hly'a cha a palôh a vaw lie chai ma ta, hlâta, Hlychho paw thô kiana mo bao u la, a pathlie vâ lua hmo lia vâ kô, tahpa ta kaw sapua ha ta. Hly'a ta hlychho kyh a pachâna cha pasa viarili ngâ kaw ta. Châhrasala chyhsa lapinô a châpa vâta hlychho deikua ta hnabeiseih thai rimah awpa a châ khao vei tahpa a pahno hapa vâta, a hnia hni ngâ tu khao leipa ta. Zâ kha cha hly'a chata, Atazâ la a zia khoh tua ei sy, tahpa ta hlychho cha kiah liata paziasa ta. Châhrasala hlychhy cha ama satlia laihsa no hawhta ta khao vei. Hlyha cha a palôh pasa ngaita ta, hlychhy ta kyhpachâ khao vei khiah maw tahpa ta yna ziana chhao pahno khao vei. Âmo lâta sangô lâ siesah lô haw. A palôh pasana chata sapa chi leina tlôkheipa ta vaw pasa chai ma ta, Hlyha cha vaw thi haw ta, hlychhy cha Hlyha na a pahâ ha e tahpa ama vaw chhopa tawh nata, a ri kia awpa ta a thao lymâ haw ta. Hlychhy ta sangô khih a tlô hlâta cha, Hlyha ri chata pachârôhna hmi phaohpa ta, a ngiana zydua chhao phia phia chy khai ha ta. Châhrasala, hlychhy ta Hlyha ri ama paziana o chhôh a za ngia ta, Hlyha ri chô liata raithli chhao ta chaphôh a keituna noh liata deikua la, a hmiaphaohzy a vaw nano ta, a hmaodô khai hapazy cha vaw saipa ta, a okhai padâ khaipazy chhao cha vaw panô khai ha heih ta, a kyhpachâ chaipa hmiakô liana chata, a paw ngiana zydua chhao ta a kaw lua heih e ama tah. Châhrasala hlychhy châta cha, chahawhta Hlyha ri hmiaphaohzy a kaw nano ngâpa chata yzie hnei khao leipa ta, kaw thô heih hra sala ano ei châ khao aw vei tahpa a pahno thlâh hapa ma a châ ma. Hetana heta hlâta Hlyha cha pathlie ha ta, nâmo kia lo ha bâ la, avâzy a cha pachhai tlyma aw, sie bâ la vâ chi, tahpa ta raithli chhao ta Hlyha cha a paw ngiana kaw paw pakhua haipa cha papawsa khao leipa ta, thina ly tlâh khô ha awpa ta a pathlie hapa a châ. Cha hlâ a sa khaipa tawhna chata Hlyha hmi cha a vaw tla khai ha heih ta, a thipa hmi dopa a vaw phaoh ha heih e ama tah. Chatanachata Mara satlia nata laihsa kyhpachâna rônah pathâ ti cha a vaw chhâ hapa a châ.